Kali nephan nang ori. Nang ma lo. Oi, Jirso. Oi, oi, oi. La nang ne de. Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Nanglitum ta amen arjulong long tahai po. Jirsong Tisso, alangli ke pini an apor ke khei kachesong alongsi karjapdun. Bonta non aphi abangke politics alongsi lutchoklo. Alangli ke BJP asorkar alongsi kam kacherapdunlo nonke. Lapen Arnam Teplong ahavar abang kachingthur lapen tovar pen kechenglok lang me anta me kesung do pu ajok pini an Tuliram sir alongsi pini an kachelangdun do. Sita arong methang along BJP aparty pen kaprek aparty dokok, Congress do, lapen APHLC asong do. Laso kachethan kachepare pura areng ahu kachepaso alam ke mate alam arjan viral dutlo. Lasi labangso alam ke along mate labangso alam arjan along Karbi Anglong arat atum lang pen kopilo nanglitum kabuji dunji. Alangli kipu abangke Arnam Teplong along ke reserve haladak jongsi isi aparty aphan pahai vetve pulote mo dak pen nangphlungjui te. Lapen eson pen kamatha damnang abangke Karbi atum emethang Karbi Anglong alongle along pen along kaprek phlung lang ma. Lasi labangso alam arjan nanglitum lang pamera, nanglitum comments than tha lapen pachini tha. Kopi pulo la Gostin a-flag lahai, Congress a-flag ta Gostin a-flag non, jok a-flag non ko. Dak Congress dolonglelo. Kopi pulo dolongle abangke? Pi pulo padopo ke, nang ta chini ma ante kosonlo laso arong pathirpo ke ante. Kosonlo nang pathirpo ke puthot ta. Kali papi do nang, lo. Kali tiko nangtum buja buji amonit lo, itum sob hem isi amonit saide mati ko, rong isi mane hem isi lo mati. Dei kali ma. Kali nang pen an wan thur thur nang ne bo. Thur thur nang mati ko, nang ta buji nang bo pulo. Itum ne anu kaprek ante. Kali. Nang ta nang chini mati ko. Itum dura pet pe ma ante. Netum e nangtum a-flag, nangtum poster itar nangtum ke. Athak e la, poster athak nangtum bang, lapen nangtum e klemkle aber tari tarpo, athak tari tarpo. Tari la tana li. Mane itum hem isi amonit saide non ta. Simla. Kothai, kothai o. Klem nangne. Kothai o to. Klem nangne. Netum na klemkle ko on rutan tu panghu hui ken te. Kothai o to. La-an ke aron ave bong, la-an aron ave. Aron ave, aron ave. Aron ave. Aron ave, la-an aron ave. La kopi a-flag la mano? Oi. Hoi, nang Tuliram nang pen. Oi, bujai sa la-an ya. La nangne la. Labang on, labang on, labang. Nang lam ni ke pame dei. Kali je so, so, kali nang dak, nang, kali. Bujai po, bujai po. La flag bang dun non. Kali. Lo tha la nang lo non. Ne pi kam ni la, itum a-party flag pilo li. Flag bang dun non. La, la, look la. Flag look la. Lo non to. Lo non. Poster lo non. Lo non. Poster ke ingsek ni dei. Ne ingsek ke. Itum ne ingsek, ingsek. To ingsek tha. Ingsek ko. Na, na lo ingsek kam tha. Na lo dam lo, na, na lo tartang eh. To ingsek kam tha. Mo laso arong along. To, puno. Kesung angdeng nanglerok pute nangtum. Arnam Teplong la-an adon ke-ong nangtum. Longle kimi japon thek ma. Jongsi. La-an ani ke longle along vangve, poster ke. Ha? Poster ke longle along vangve. Ja thek thek longle vangve mane non itum angri angdon do thek thek pulo. Lason ali dei. Chinilo. Poster along ke hedi. Longle along vangve. Jo ek. Nang, jo ni, nang, nang, ma senior ne, ma senior. Nang senior pita pilo. La. Lason nangne ma pulo. Kona right nang ni, ni song nang ode. Nang di kali. Kona right nang ni, ni song nang ode. La, la malo de yo. Ne chipupo. Nang la malo. Kali nephan nang ori. Nang malo. Oi, Jirso. Oi, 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 la nangne dei. La nangne. Kali, kali. Nang ni ada tu nang ni rado ma. Nang lam tam do mana? Nang lam tam do. Nang lam tam do. Lahan nangbujai tha yo. Lahan nangbujai tha yo. Lahan nangbujai tha yo. Lahan nangbujai yo. Lahan nangbujai yo. Oi, Jirsong. Eh, bujai yo laphan. Bujai po pulo mati ko. Ada pilo lajak padobom lahan. Ha? Pilo lajak. Nang oso. Lam ni ye kami. Nang oso lam ni ye kami. Ini lo. Nang lam ni ye kami. Bujang. Eh, ko nang bujang tha ko. Dega. Itum ma dei korte angbong ta. Nang ta kave, nang ta kave isi ade. Rong isi vet to nang de. Bujang. Bujang yo tiko. Akleng ko bujang to. Bujang po. Bujang po. Bujang ko. Ako nang ta bujang buji nang ide. Ne bujang buji mo. Bujang mo laphan ta. Nangtum bujai pameno laphan. Oi. Oi. Hem kedam dun ma. Bujai mo laphan ira. Bujai mo. Ha? Itu na lahai gat de poster ta paheno. Ne paheno lapu di konon. Ko masi lajak masi nang pui ma nang puno. Ne bujai po laphan, nangtum bujai jelo bo. Bujai po na sa. Bujai jelo bo. Lam ni ye te ni ye pame. Kenapa nak dik dar lagi thebang teng kutu lo chipudun ko ka. Asan dapan thuro damo te nangtum nalo domi ko. Kutha to. Ha? Kali ne na pu bang. Kumar dar bang dak dolo na kini lo. Isi bang itum isi vet kedo nei pu bang ha. Arnam Tiplong itum ningkan 50 soselo kedo. Pi apotlo tovar nangleledet, melang nangleledet. Non kedobom asorkar atum pi apotlo nangpipedet. Hala ta chini nanglang itum. Non itum charibom a-BJP atum nangpipedet pu lok chot ta chokche mati ko. Nangkepapiji athe do nei mati ko. Kalima. Nang ta isi atharve kecholong aphan langdungbombe, kove arong kepathe, athe pathe aphan langdungbombe pute kosonlo nangpathe pipo. Lason thakthak lo, itum ta ladak pamedunde pute kosonlo ladak athe pathepo. Ha? Akleng kleng atum ta bujai tha to. Nangtum ta buji tumlo. Oh. Lason ali mati ko nangtum. Kali rong along ke hajar poster ta dopo. Hajar poster ta ave. APHLC ta kosonsi padopo. Congress ta dopo, ASDC ave. Hajar ta dopo. Pado nangne ako. Poster ke itum ladak total a-voter sa 11200 ne vet si kedo a-voter. 901 ne ko-an ne si do. Te la-an voters pen anta itum ladak Central arijap tiko lake. Mo nangpridak pute, malo nangtum ne po, mahalo ke koi po. Central arijap lang puke chini. Nang thana chinine, nang ko-anlo rong kekim aphan nang kachini ke, ha? Rong kepathir aphan ko-anlo chini, ha? Pirthe adang alam pilo nang kachini. Poster yang chinidun ke di. Poster pi phangon dak ketare. Monit atum eh. Ha? Non BJP amonit ta mo Congress jok nang hadak lang thek ma. Kopusi lang thekpo. Congress amonit. Kopusi kelang thekpo. Mo laso Arnam Tiplong kesung angdeng nangphurlok pulote nang. Angdeng pi ladak Arnam Tiplong arat aphan longle kimi pekam thek ma. Ribidam thek ma. Tel anak kan ben ke bang ke. Dolo ma ladak, dolo ma ha, sondar ho. Avelang, lasi padonang pulo. La anak ningkan men BJP thur kethur. Avelang si padonang pulo. Pado aphan si keklemlo. Nang phutarlok thang ta avelang. Ne phutarlok ave, ha? Ne phutarlok ave te income ne pleng de di le. Bhikhari man de ke phutarlok ave pulo te. Ne lason ali, ne kopisi mo pen laso so nephan la-an adom dom mati ko ne. Nangli ani nangli bom ne dam ko ne bujai ko nangtum bujai. Nang nang chechak hormu ne nangli bomlo mati di. Nangli le lang. Kali bang na nang chechak hormu nangli le lang ma. Lapen nang ladak alam thang chinine. Arnam Tiplong ha nang dolo pu pen kilometer 1 sose langroi an lang kachosok am nang pen non asap akejoi dolo. Arve kejang ahut tovar donglo donglam lam non asap akejoi dolo. Arnam Tiplong inoten amat adon ten amat solar ave. Current nai current dolo asap soke. Pudalo pudam nangpo. Pulo nangpo ke vano dak. Nangpo han dak vano pulo. Nangpo han vano dak. Bujai pame-ik nangtum jongsi ne. Ne non nangpulo. Ne non nangpulo. Netum rong isi alo. Ne rong pule ne chepu ali. Itum arong lo. Itum adim lo. Itum le chepameme pute komatlo pame lang. Ha? Nanglitum anta nalo. Nanglitum anta. Ne chibong pule vang ali. Chibong dang tung te. Rong isi alam, rong alam, methang chipuji rep pusi chipuji rep nang pu aphanlo. Ha? Komat sorkar si itum nang bisas lang? Congress atum nang bisas selo, nang bisas selo, BJP atum nang bisas selo. Kosonlo nang bisas po? Arong ning arong emi, thang ketherthip alongle avelang pulote. Ha? Non 1 August tin ta haihe, Tuliram ta haihe pu lapu ke. Komatlo kehaipo, inut echet chethang rak pulote. Inut aphan pahai ver nang. Inut nangpapi ver nang. Ha? Lason klemri. Netum arong, itum adim. Itum si kosonsi ladak kepathiri ma aphan matha nangpo. Bang nangkelang dingchot ti, bang nangkelang dingchot. Lason thakthak a-reserve arong ke di. Diphu town si keparlolo, hala 5 mile along he. La ning abang an an a-building kethe patong dak dak hai. Ha Nagaland border an an a-building kethe bang patong dak dak hai. Sorkar. Dak reserve chot pilo nangtum la-an hai, ha. Buji dunde. Thang dak kalilo. Itum rong kedo ningkan 20 soselo. Mesen atovar donglonglo ma, donglongle lang. Lahai chematha nangji. Non mathatha nangtum arta kedo atum. Non neke nangtum ason kali. Augustine penta nangtum ko-an ma kacheme, ne nangcheme mulang. Kam ta ne nangklempi long mulang. Arnisi Arnam Teplong pen komat ma ke join dam. Lata Augustine nephan nang call si ne nangpulang. Deng ne ma deng nangne ma pu. Ne lason kacheheno ave jok penta. Sita politically abang ke chethak rep apot chedo rep ana. Monit ke non nang ta Congress monit di. Te itum hem isi mati ko, isi ver Tisso mati. Te netum thang kacheheno ave ko. 9 tarik itu par de youth lo mati ko lahai ya. Di. Itum kesung ta dorap pe di. Kejoi ta dorap pe nai. Ko-an an lo ne itum dak kesung kachechak nang. To keklem kedam atum mane mane ke konane kechokche dokok tahai lo mene. Konane kachetonte dokok lo tahai mene. Ta nang hala pen chetonte pote kacheton amonit pen klem thunon. Anuttin mare rong isi cheheno ne mati. Kali inut si chokche chotji mati, kechok atum do-olang mati. Kopilo ke nang lang. Non nangtum ta ik, nangtum jongsi la-an kematha keleng pulote hemso ke lake. Komatlo nangpi, lata mathanon ko e. Ahem le langno dakno. Ne ko-an ne Tuliram aphi kedun. Ne hem hemso thekdam long ma nangtum. Theklongle. Ave. Ne payan ta Orunodoi long de. Orunodoi ta penang an atum si longchot. Hemso ta penang an atum si longchot. Kosonlo kelongledet. Hala ta buji dam thek atum pote buji damnon. Anuttin asarpimar. Itum Arnam Teplong chot kali, Karbi Anglong chot kali, all Assam, Assam angdengpi. Anuttin asarpimar ante suri ko-an lo? 9000. 9000 atangka sarpimar do-an aphan ipi pulote Assam sorkar kopilo kaprek development akam keklem ik mudolang. Avelo, lasi non ako penang an aphan pipo. Halaso kepi ahin akaprek akam klempo. Ke mo non kelongtang atum, mo long-un-edetlo, halatum longpo. Lason matha do thek pote, chok mati. Lapu pote ne ko-an lo ne. Angthor along si kedolo. Lahai matha pameni nangtum. Non kopilo itum aphan nangmathapo bang sorkar atum. Latum amonit atum si kehoilo la. Hoihelo lahai atum aphan. Dak itum kanghon pon aning alam mat ale mat avelo. Patai thom lo ti. A MAC election ta nangrem hok. A MLA election nangrem hok. MP MLA anton nangrem thai pulote kopilo la ale dolang. Non amare bang jakong do latum si. So dak ta helo wing. Jakong do atum aphan itum chother nangne. Kerem patai thom lo di, ta bang. Kali alam nang di. Atumi lahai.